Intervesyen tumu nembiak mit besai reti ngagai pengawa nyaup sereta nyukung pemansang nembiak timpang pendiau. Taja pia, ku Menteri Pemansang Raban Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, pandemik udah ngenataika penanggul ngagai pengawa meri servis ungkup raban nembiak nya. Pandemic has taught professionals how to adapt to support children with disabilities and their families more effectively. However, it has also expected the limitations in our structures and systems to support the various needs of children with disabilities, their families and professionals who work closely with them. Iya bejaku munyi nya maya gempuru intervensyen tumu nembiak menua ke-8 NECIC 2022 di Miri kena hari 6 tu tadi. Nerang enggau nyemetak Datuk Seri Fatimah madah ke rambai jaku gempuru serak tu senutuk enggau pengeransing ngembing ruang bilik ngembuan pengelandik dikena nyukung anak sida. Early childhood intervention professionals and educators be equipped not only with skills and knowledge to support the development of children with disabilities. This is what we try to also provide under OSIC. Yeah? But importantly, how to support families and caregivers to become more empowered as equal partners in supporting their children's growth.